Viia le Atua i lenei afiafi. Ia ia ma ua fai ma sui ia o le auaunaga a le Umbrella for Christ, po o Soatau mo Keriso, ia i Aukilani nei, ia matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai, Samoa mai ou mauga maualuluga seia oo i ona iu. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o le itu o le Talalelei i ona tulaga faalupelupeina. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga a Ekalesia foi o lo o ma auauna ai. Ia, faafetai le tatalo, faafetai le tapuaiga. Faatalofa atu foi i le auaunaga a le Global Kingdom General TV, i le faatonu aemaise foi le aufaigaluega, ia ona o lenei auaunaga, ia aua lava le Atua ma Lona finagalo. Ia faatalofa atu foi uo ma e masani, oe foi o lo o mulimulitai i lenei auaunaga, ia faatalofa atu ia te oe i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia o le a tuuina atu ma le faaaloalo i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, Saipele, ia na te taitaiina i tatou se tatalo, ia ona amata ai lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faafetai mo le avanoa, ia tatou o atu i luma o le Atua le tatou tatalo. Aleluia. Lagona lava le Alii e le agaga o le faafetai, o le viiga ma le faamanu, o le faaneetaga i lau afio le Alii e. Amen. Nei lava avanoa ua maua i lenei foi po lo matou Tama e tapena ai le Alii e, lau Afioga e pei ona matou fuafuaina i lenei afiafi. Matou faafetai i le Alii e ina ua mavae atu sauniga aemaise foi o le folafolaina o lau upu. Matou tatalo faafetai i le mana o lou Agaga Paia ma lau fesoasoani. A ua matou valaau i lenei itula le Alii e, afio maia oe Tama, tatou galulue faatasi ma lau afio. Faamanuia foi le Alii e i lau auauna o le ua tiute ma faafoeina lenei polokalame, aemaise foi o lau auauna nei le Alii e lo matou Tama. O le faafofoga mai foi a Samoa i lenei afiafi, matou tatalo ia i ai lou Agaga le Alii e. O a tapenaga uma le Alii e o lau upu i lenei po, ia fai lea ma alavaa o lou finagalo e molimoli ina ia matou lagona lou mafuta ma lou faatasi mai. Matou tatalo faamanuia le Alii e le faafofoga a lou atunuu le Alii e, ona o lou suafa ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. Amen. Viia le Atua i lenei afiafi. Faatalofa atu foi i lau susuga i le faafeagaiga Fiu. Faafetai foi i lenei avanoa ua avea ai taua e fai ma sui. Ia, o le auaunaga a le Amapera for Christ, ia, i totonu o Aukilani nei. Malo le soifua. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau susuga. Tusa ai foi ma le avanoa ua mafai ona maua tatou te faasoa ai foi i lenei afiafi faatasi ma le atunuu, ia, i afioga a le Alii. Faamalo lava le onosai, faamalo foi le faamalosi i lenei afiafi. Malo le soifua. Ia, o le susuga ia Fiu, ia, po o le susuga i le faafeagaiga, ia, o i laua ia o lo o taitaia, ia, ma faapena ona avea ma faafeagaiga i le Ekalesia le Assemblies of God i Weymouth i totonu o Aukilani nei. Ia, viia le Atua, faafetai. Ia, ua tuuina mai foi lona tauau, ia, matou te galulue faatasi i le auaunaga, ia, aua lava le Malo o le Atua, ia, ma lona finagalo. O le tatou tusi faitau i lenei afiafi, talitonu na ua i luga o le screen, le Esoto na e 19, lona fuaiupu muamua ma le lua, o lea la ua faitauina. Ia, na tuuina atu lea i le faafeagaiga na te faitauina le tusi lona lua, ia, o le galuega mataupu e lua, ia, fuaiupu muamua e oo i le fa. Fai mai lea o le Esoto le 19 fuaiupu muamua e oo i le lua, O ona masina e tolu talu ona tuua e le fanauga a Isaraelu le nuu o Aikupito, o lea lava aso na latou oo ai i le vao o Sinai, auā na latou o aʻe i Refiti, ma latou o atu i le vao i Sinai, ona latou tolauapi lea i le vao, ua tolauapi ai Isaraelu i le laulata o le mauga. Se i faitau ifo faamolemole a Pastor le. O le galuega le lua, fuaiupu muamua i le fa. Ua oo atu foi i le aso o Penitekoso, sa i ai i latou uma lava i le mea tasi ma le loto gatasi, ona faafuasei mai lea o le taalili mai le lagi, peiseai o le matagi ua agi tele mai, ua tumu uma ai le fale sa latou nonofo ai. Ua iloa foi e i latou o laulaufaiva, peiseai o le afi ua vaevaeina, ua nofo i o latou luga taitoatasi. Ua faatutumuina foi i latou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, pei ona foaina mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o ana Afioga, ia a foi pea ma tumau ia te ia lona viiga e faavavau. Talitonu Samoa sa gata le tatou faasoa ia ola ai le vao i Refiti ia le nuu o Isaraelu. Ae pea ma le 2 masina ia ma vaiaso e lua e taunuu loa i ina. Ia, o lea la faamoemoe e agai mai le faigamalaga i i le mauga i Sinai. Amen. Pei la ona fai mai ai le fuaiupu muamua lea o le mataupu e 19 o le Esoto, o ona masina e tolu talu ona tuua e fanauga a Isaraelu le nuu Aikupito, o lea lava aso na latou oo ai i le vao i Sinai. Amen. O le O le tatou autū na e te silasila ane i ai ia o le aso o le Pentekoso, pei ona faitauina ai ia le Tusi a Galuega ia mataupu e lua muamua e o le fa. O le faitau a le Tusi Paia, mataulia foi o le tausaga lenei ia i le aso 31 o Mati, na tatou faamanatuina ai le kalena i lenei tausaga i le aso na toe tu soifua manumalo mai ai Iesu Keriso. O le faitauina la e tusa ma le talanoa mai a le Levikito e 23 fuaiupu 15 seia oo i le 16 e faapea, Ia outou faitaulia e amata i le aso e aupito mai le Sapati, O le aso lava na outou ʻau mai ai le fusi saito o le taulaga lūlū, ia atoatoa o Sapati e fitu, e oo lava i le aso e aupito mai i le Sapati, tou te faitau ai o aso e 50, ona faitaulaga ai lea i le taulaga i mea e ai fou iā Ieova. O le Sapati e talitonu le taimi lena o la e na ui ai Isaraelu i totonu o le sami ulaula. Ae o le taimi na, na ae ifo ai le tapeaga a Isaraelu i le isi itu o Ioritana, o le aso fou la lena, o le taua la le aso, o le aso ngai tua mai o le Sapati. Lea na toe soifua manumalo mai ai Iesu, ia e tusa ona faamanatu ai lenei tausaga i le aso 31 o Mati. A e faitau mai la le aso 31 o Mati, i le seia oo mai le aso ananafi, ua atoa i ai le 49 o aso. Amen. Ua fitu na o Sapati, e pei la na talanoa mai ai ia le tusi lea a Levikito. Fai mai lea, o le aso e tua mai o le Sapati, lona uiga o le aso lenei. O le uluai aso o le vai o le uluai aso o le vai Sapati, ia pe taua o le aso lona valu, a, ia o le aso lenei, le faamanatuina e tatou o le aso Sapati o tatou ia o le au kerisiano faaolaina po o kerisiano, a. Amen. Ia, a o ananafi, ia o le Sapati a i latou lea e tapuai i le aso fitu. Amen. A o le aso Faraile, ia o le Sapati a i latou ia e tapuai i le Musalemi. Amen. So o lea la e faitau mai ai, o le mafuaaga lea ua faaigoa ai le tatou autū i lenei afiafi o le aso Penitekoso, ona e i ai le talitonu, o lea ua atoa mai i le aso lenei, e tusa ma le faitau mai i le aso 31 o Mati i le tausaga lenei na aso na faamanatu ai le toe tu o Iesu Keriso, o le tausamiga o le uluai fua. Amen. E tau mai la ananafi e atoa i ai le fitu Sapati. Ua 49 na o aso, ona oo mai loa lea i le aso lenei, e atoa i ai le 50. E taua la i le faa i le feagaiga fou o le aso o le Pentekoso. Ae taua i le feagaiga tuai o le tausamiga o le seleselega seito. Amen. E te maua i o i le Esoto e 23, fuaiupu e 16. E te e taua foi o le tausamiga o vaiaso sa e fitu, po o vai Sapati e fitu. Amen. Feast of Weeks, o le muamua Feast of Harvest. E te maua la le vaega lona lua i le Esoto le 34, fuaiupu e 22, ia ma le Teutelonome lea e 16, fuaiupu e 10 ma le fuaiupu e 16. O le isi ona igoa i le feagaiga tuai e taua the days, the day of first fruits, po o le faapolopolo o le seleselega seito, ia po o le faapolopolo i meaai fou. E te maua la i le Esoto e 34, fuaiupu e 22, o le numera e 28, fuaiupu e 26. Lona fa, e faaigoa foi taua the Feast of Weeks of the First Fruits of Wheat Harvest. O le tausamiga o vai Sapati, o le faapolopolo o le selesele gasaito. E te maua i le fuaiupu i le Esoto e 34, fuaiupu e 22. Lona lima, e taua the Feast of Weeks of the First Oi, lea ua uma. O le lona lima, the Feast of Harvest, the first fruits of Israel labors. O le tausamiga o le selesele gasaito ma le uluai fua o lau seleselega na e totoina i le fanua. E te maua i le Esoto e 23, fuaiupu e 16. Lona ono, the Feast of Pentecost in the New Testament. O le tausamiga o le Pentekoso i le feagaiga fou. O le uiga lea o le faaigoa o le tatou autū lenei afiafi, o le aso Pentekoso. Ia, o le mafaitauga tusa ai ma le faitauina o le aso 31 o, te, o Mati, lea na faamanatu ai le toe tu. Na faitau mai lea, seia oo i le aso lenei, e atoa i ai le 50 o aso, talu ona toe tu mai Iesu Keriso. Amen. Ia pe i sau fesoasoani Fiu e tusa ai ma le tatou faasoa lenei afiafi. E manaia le lau folasaga tatala Gafoitoa po o Ulale foi Gafaitoa e tusa ma le polokalame i lenei afiafi. Amen. E maitau atu i lenei afiafi e taua tele le tapenaga e le Atua o nei tausamiga ma nei sauniuniga. Amen. Pei e foliga mai e faafetai i le Atua o le aiga e tusa ma le aso Pentekoso. Yes. Lona uiga o tapenaga uma sa tapena ai ia le nuu o le Atua ma saunia ai foi le faapolopolo. Yeah, Pei la ona taua le faapolopolo o au mea e tutupu ia faapena ona e saunia lelei ai, ia e te ofoina atu mo le Atua ma Lona finagalo. Pei lava foi ona malamalama foi i le tatou tu ma le tatou agaifanua i Samoa, masani ai foi tatou i uluai fua tatou te maua, ai taimi ua tuanai ma taimi ua lau faatoaga e fai, po o le a se mea e fai. Pei la ona ka maitau atu i lau faamalamalamaga foi i lenei afiafi, ia e i ai le taimi lea ua aumai ai le fusi saito e lulu e le faitaulaga. A, Amen. E ila e foliga mai e tau faapena le aso o Pentekoso. A, o le tapenaga na saunia e le Alii ma fai mai Iesu i lona auso, aua ne i outou tuua Ierusalema ae o e faatali le mana. E le faapea la e faatalia fuā. e tatalo, agapogi, saili i le Alii, pei e foliga o lau galuega lena e fai. Ae oo i le taimi e ofoina ai lou tagata, ia, ma tatala ai e le Atua ia le vaega lea e tuuina mai se meaalofa, ia, ae te tuuina atu le, i le Atua lea, le taimi ua tatou talia ai le mana o le Agaga Paia. Amen. Pei o le tatou tapenaga lena e pei e foliga mai e tau faapena se matau atu i le tatou mataupu lea i le Tusi o Esoto. Ona o le tapenapenaga lea a le tagata kerisiano po o le tapenapenaga a le nuu o le Atua e tusa ma latou tausamiga, ia aemaise foi o latou faatoaga e saunia, ia e pei e foliga mai o lea e aiga agai i i le taimi lea e taua e lau susuga i le faafeagaiga, ia o le aso Pentekoso, a, pei la foliga mai la o le taimi lena lea ka ua amata ona fua a tatou galuega. O le a le tatou galuega? Sa tatou saili i le Alii i le tatalo ma le agapogi, tatou naunau i le Atua ina ia faamanuia mai ia i tatou. Lea la ua tatonu lava le taimi lea o le Atua. Ia, ae ofoina ai loa lou tagata, ia, aemaise o le talia fiafia o le o le agai mai o le mana o le Agaga Paia, ia, e faamanuia ia i tatou, ia ma saunia ai foi o tatou ola mo lana valaau. Ia, pei o sina faaopoopo atu lea i le mataupu, ia, aemaise foi o le folasaga tatala i lenei afiafi. Malo le faasoa, malo foi le tufa. Amen. O le taua ia, leaga o le taimi lea na kolosi ai e Isaraelu le vai, a, ona ea ifo lea i le isi itu o Ioritana, e taua la le tausamiga lea, o le tausamiga o le uluai fua. A, ae compare mai lea, lafo mai lea i le feagaiga fou, o le taimi tonu lava lea na toe tu soifua mai ai Iesu Keriso, o ia o le uluai toe tu. Lea la e tau ai Iesu, o ia o le uluai fua. A, manaia ia o le, o le, o le igoa lea Samoa o le faapolopolo. A, faapolopolo o sautuaga, lea faatoa fafai a, toaga talo, fai, taamu, a. Aua le, aua le faaaogaa le fai lena, o le fai lena e ave mo le fale o le faifeau. O le faapolopolo la le mea la. A. Io. Kagafulu o le maumaga lea la ofo mai foi e ave agai i o le fale o le faifeau, o le i'a kele tatou te maua. Ia, o le a le i'a kele e maua i le faiva? Ia, pei o le i'a lena e, o le faapolopolo po o se faaagaaga lena mo le tagata o le Alii. Pei o sau taulaga ofo lena i le Atua i le i lau tapenaga, ia, aemaise foi o lau faiga faiva, ia, po o lau faatoaga foi. Ae, ae o le finagalo foi lea o le Atua na faatonu ai le nuu. Na, na taulia foi o le mala mulimuli lava o le fasiotia o le ulumatua. A, ae fai mai lea, na fasiotia le ulumatua a Aikupito, ina ia faasaoina le ulumatua a Isaraelu. Fai mai loa lea o le faatonuga a Ieova iā Mose ma Isaraelu, o le ulumatua a le tagata Isaraelu, o le faapolopolo lea e ave i le Atua. Amen. A, o le tama la lea, a tupu mai a faapea o le tama, e ave i le aoga Tusi Paia, po o le aoga a Salemi. A, o ia foi la lea, e ave i ai le grade, oi le, a foi ia, le, le galuega. Faapea la o au o lau trade, a, faapea o au o, le, o lau galuega o le fai moli, a o lou ulumatua la, lou atalii le tama la, a. E tusa la e le gata ona ou alu ave i le aoga faa-Rapai, a o lou trade lea as a, o le fai moli, e faaoao uma i ai le tama lea. Ma taulia le taimi, ma ina ua tupu ae Iesu, a, o le trade a lona tama o le kamuta. Na, na faa, na aoao lelei la e Iosefa lona atalii matua lea, leaga o ia o le faapolopolo. A, e le gata la o Iesu o le faapolopolo o lona Tama mai le lagi, a o Iesu foi o le faapolopolo a Iosefa ma Maria, aua le galuega a le Alii. Ese le manaia. A, Viia le Alii. E talitonu foi tatou o matua, a, tatou ulumatua, ia, e pei la o le ulumatua a Isaraelu, e ave o le faapolopolo a le Isaraelu mo le Atua. A, leaga e faamasinoina la tatou matua e tusa ma tatou fanau. A o le manaia ia o le, a. Lea la ua ta mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. O le fai mai le faamatalaga, o le tuufaatasiga o le upu Epelu, o ia o le upu Eleni ma le upu Latina, e maua mai ai le upu Pentekoso. A o le upu Epelu e taua o le Shavuot. A, ae matamata lea le 50, e ese le taua o le 50, numera o le 50. Fai mai ai, o le 50, o lo o aumai ai le gagana faa-symbolic e taua o le liberty, o le saolotoga, o le freedom, o le saolotoga ma le deliverance, o le olataga. Amen. Vaai matamata le i, ua oo mai loa i i i luga o Sinai, i le feagaiga tuai. Tatonu lava ma le taimi o le Atua, o le 50 o aso. E taunuu mai i le nuu pei la ona i ai le fuaiupu muamua. Ono, o ona masina e tolu. Amen. A, o Apipa na o ese ai le nuu ma o i Aikupito, sosoo ifo ai lea ma le masina lona lua, i le kalena lea e taua o le kalena paia. Amen. A, pui, a, fiu. Na tau ia o le kalena Epelu. A, Amen. Ae ina ua o ese le nuu ma Aikupito, ona sui loa lea e le Atua le kalena. O le masina, o le, o le numera o le masina o Apipa i le kalena Epelu o le masina lona fitu. Ae fai mai le Atua, ia avea Apipa ma uluai masina ia te outou. Sosoo mai loa lea le masina lona lua e taua o Sefa. Amen. Aso 15 na o ese ai ma o i Aikupito, faaopoopo i ai ma aso o Sevana, o Iosefa, e 29. Na e faitau ifo lea, po o le 44 o aso. Ae taunuu mai loa i le masina lona tolu o Sevana. E i ai la le talitonuga pe taunuu mai i po o le aso muamua, po o le aso lua, po o le aso tolu o Sevana, o le masina lona tolu o le tausaga. Amen. Faaopoopo ifo loa, ua 49 aso. Ae fai mai loa le Atua, Mose, sau loa i luga nei. Amen. O le ta la o le 50 aso, a, o le taimi lea na aumai ai lea foi le Tulafono, a o le 50 aso i le feagaiga fou, na afio mai ai le Agaga Paia. O mea na faapalegi lelei e le Atua, e leai se soona le faia fua o le, pei la o le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia pei sau faaopoopo. Ia, pei e foliga mai foi lele e, o le faataunuuina o le polokalame lea ma le fuafuaga a le Atua. E pei e foliga mai ia ta te o i le tusi lea sa talanoaina i le Levitiko na o le faapolopolo. A. Ia, ia. Lona uiga e pei e foliga mai e, o le tapenaga o le faapolopolo lea, e le faapea e nofonofo ma, a, e na o le nofonofo lava te i o le taimi e, e leai, e fai i ai, pei e foliga mai e fai i ai le galuega a le tagata. A, i le fuaiupu lena e 14 o le Levitiko lea na tatou faitauina e 10, e 23, na e fai mai, aua tou te aai foi sina areto po o se saito tunua, po o saito mata seia oo i le, i lea lava aso ua aumai ai se taulaga i lo outou Atua. A. Amen. Pei e foliga mai lea e fai mai e aua ne i ai pei o lea tautala ia e agapo, i le taimi o le agapogi. Yes, a, o mea ia yes. ke kapega ai ia le faapolopolo, e ke kapegaga e ala i lau agapogi, e ala i lau tatalo, a, o a mea uma lava o le faamaoni i so o se mea, ona oo loa lea i le taimi e ofo ai lea, le faapolopolo lea ia maoao foi. A, lona uiga e tatau ona aoao le faapolopolo lea e tapena ai. Amen. Amen. E tapena ai i leaga e i ai le faamoemoe o lea e fia ofo le faapolopolo lea mo le Atua ma lona finagalo. A, Amen. Pei la ona e taua i lenei afiafi lea ua taunuu i le 50 aso, atonu o le taimi tonu lea, Ua tatau ai loa aua leaga lea sa saili fai mai oe e faatali Ierusalema. O le faataliga, e le na o le nofonofo ma faatalitali ai. A, e pei e nonofo e saili i le tatalo, saili i le anapogi, aemaise o latou olaga faamaoni i luma o le Atua. A, o lea la ua ta le taimi o le Atua. Ia, o le taimi tonu lava lea ua atoa le 50 aso, ia, ae afio mai loa le Agaga Paia, a ua mafai foi ona ofoina ia le faapolopolo lea po o tatou tagata mo ia ma lona finagalo. Amen. Pei la ona tau fia fesoasoani atu ai foi i le sina manatu agai i le mataupu lea na e tautalagia, e taua tele le i le vaavaai atu i le Alii ma lona finagalo i lenei foi taimi ma lenei foi soifuaga tatou te i ai. A, lona uiga o se feau mo tatou, e le faapea tatou te nofonofo, a, te i a ua tatou nofonofo ae faapea o le faapolopolo, ia ae moemoe lava, leai ma se tatalo, o le lotu ia matuai le, a, ia ae pei o se feau lea e momoli mai ia i tatou, Ia tapena tatou leaga a oo i le taimi e ofo ai le faapolopolo lea o tatou mea o lo tatou olaga, e mafai foi ona afio mai le Atua ma talia fiafia lea le faapolopolo lea. Aisea? Leaga o le mea tonu lava lea lea e manao ai le Atua ina ia malie lona finagalo i le sauniuniga lea sauni ai. A. Amen. Pei o sina manatu lea i lau susuga. Amen. Faafetai. Vaega o le afiafi. Faafetai mo le faasoa ma le tufa. Ae o le faatonuga foi lea a le Atua na fai ia Mose ina ua taunuu i le auvaemauga o Sinai. A, lea fai ai le Atua ia Mose, fai le nuu ia o faapaiaina outou i aso e tolu. Alu lava ona ou sau lea, ona ou afio mai lea. Lea la na tapena ai, tusa la e taunuu le nuu po o le fa fa, fa lima. A, anapogi loa ma faapaiaina ma tatalo le tolu aso, atoa i ai le 49, ia ae 50 loa, ae alu loa. A, mo le, o le mataulia o le 50, o le saolotoga, o le faaolataga. Taunuu loa i i lalo o le auvaemauga, o le ata lea iā Isaraelu, o le ata lea o le faamanatuina o le saolotoga o Isaraelu mai le fale o le pologa lea na nonofo na, na pologa ai. Lea foi ua oo mai i o le saolotoga lea o le a latou faalogo ai i le siufofoga o Ieova. O le saolotoga lea latou te iloa lelei ai lo latou Atua lea o le a latou auauna i ai pe a latou oo i totonu o Kanana. A, o le saolotoga e tausi ai le Tulafono lea la aumai i luga i le mauga o Sinai. So, o le 50 la, o lo o talanoa i le saolotoga. Fiu o taimi ia a e ta loa le 50 tausaga, aua e talanoa i le Iupeli, le 50 tausaga o le Iupeli. Afai o lea ou te nofo aitalafu i le faafeagaiga ia Fiu, a, pe fia tausaga lea na ou nofo aitalafu mai, ae oo mai loa i le 50 o tausaga ua faamanatu le Iupeli, o aitalafu uma lava o le a soloia. Afai foi ou te nofo pologa a i se isi, o le taimi foi lea o le a tatala ai pologa. Leai ma se isi e toe faa, toe nofo pologa, leai se isi e toe nofo aitalafu. O le ata tonu lava la lea, lea na faamanatu ai ia Isaraelu. Amen. Mafuaaga foi lea e ala ai ona faamanatu le aso Pentekoso ia Isaraelu, ona latou te manatua ai le faasaolotoga na faasaoloto ai latou i le latou Atua, tafiesea ai latou aitalafu, tafiesea ai mea uma o lo latou ou ai i isi tagata. O le mafuaaga lea. Te iloa oe e faapologaina ai tatou e le tiapolo i isi taimi pe a e talia, pe a e talia le tiapolo. Ae a e taimi e te talia ai Iesu Keriso e fai mo alii ma faaola, ua ia te oe le faasaolotoga, ua ia te oe le faaolataga, ua ia te oe le olataga. Amen. A, le gata la na faamanatu iā Isaraelu le latou saolotoga, a o le feagaiga fou, o lea e tuu mai ia te i tatou. Amen. Mafuaaga lea na afio mai ai le Agaga Paia e fai mo tatou fesoasoani, ina ia aua la le, ta, le avea o oe ma faapolopolo. Amen. Amen. e faapena ona galueaiina ai lou tagata o oe o le faapolopolo mo le Atua ma lona finagalo. A, e tolu vaega o le mataupu lenei afiafi Fiu Pastor. Muamua, o le itu lelei o lo o faamanatu mai ai. Vaega e lua, o se vaega faaperofetaga lea ua faataunuuina i i. Tolu, o le a se mea taua tatou te maua mai ai i le aso Pentekosi e pei ona tatou faamanatuina? Amen. Ia pei sau fesoasoani Fiu i tatou manatu ia ua. Ia, manaia, manaia le, ia lau saunoaga, manaia foi manatu faaalia i lenei afiafi. A o faafofoga mai foi Samoa, ia, i lenei afiafi ma a o taumafai foi ia se manatu e faailoa mo tatou i lenei afiafi, e ese le taua o le, o le, o le afioga a le Alii. Fai mai o se itu lelei. Ia. Fai mai le manatu muamua o se itu lelei e faamanatu mai. A, e taua tele, pei la ona ta, ona faitau atu i le tusi lea Esoto, lea fai mai ua latou oo atu i le vao Sinai, ona latou tolauapi lea i le vao, ua tolauapi ai Isaraelu e laulata i le mauga. Amen. Pei e foliga mai o se mea lelei lea e faamanatu mai ia tatou i i, le taua o le taulalata agai i le mauga. A. Amen. Lona uiga fai mai ia le Atua ia Isaraelu, taumafai ia taumafai outou, aua ne i outou mamao ma le mauga. A, lona uiga taulalata agai i le mauga. O le a le feau ma se faamanatu taua lea e aumai i i? Taumafai tatou ia e, taumafai e tatou, aua tatou te tuua lea, le mauga o le Atua. A, leaga o le tele o kerisiano foi i lenei vaitaimi ma le soifuaga, ia, leaga ua faigata lava lenei vaitaimi. Tele o tagata pei ua fai le mauga ma ona fili. A, pei ua fai le mauga ma mea e, pei o se mea, o se mea faigata foi lele na alu i le mauga. A, pei e faapena, a lea fai mai le Atua ia E ese le manaia o le fetalaiga a le Atua ia Mose, fai mai taulalata i le mauga. Aisea? Leaga la i ai le Atua i le mauga. A, la e afio ai le Atua i le mauga. Taua ia o lou lalata i le, i le mauga o le Alii. Lona uiga e, so o se tagata lava e gaugau ma fiafia foi i le mauga o le Alii, e alu e saili, e alu e vivii, e alu e faaneenee i le Atua, e feiloai ma le Alii. A, leaga lea fai mai le Atua ia, ia Isala, ia Mose fai i le nuu, ia taulalata, aua le mamao ma le mauga. Leaga o le taimi lava e mamao ai ma le mauga, ia o le taimi foi lena e amata ona po le kia solomuli ma tausee faafuagalu le soifua foi i isi taimi. Ia, ma na pei ua ka, a, a lea pei e manaia si fasi-faitau lea i lau tau faitau atu i lenei afiafi, fai mai, ia le Atua aua taulalata i le mauga. A, lona uiga so o se taimi e sau ai Mose i le mauga, ma faigofie foi ona kiliva le feau agai i totonu ia Isaraelu. Amen. Amen. Pei o na sina manatu na e tau fesoasoani atu. Viia le Alii, viia le Alii, malo le faasoa. E pei e, a e matamata foi i le, i le feagaiga tuai aua e tusa o le, o le tusi lea a Esoto ma le galuega, pei e combine lelei, a, pei e fesootai. Ona o le taimi, o le aso ma le taimi na aumai ai le Tulafono i le feagaiga tuai, e faapena foi la le feagaiga fou, a, o le taimi ma le aso na afio mai ai le Agaga Paia. Ae pei o le uiga o lau tala lea e tau fai atu, e pei, aua leaga o lea e i i le mauga o Sinai i le feagaiga tuai. Ae oo i o i le feagaiga fou, o le afeafe aupito luga, aua o lea foi ua e oo i o i Ierusalema, a, ma e taamilomilo i o i le nuu paia. Mataulia o le afeafe aupito luga, o la e i o i le mauga o Siona. A. A tatou mafaufau loloto ia i le polokalame a le Atua. A, e le gata, pei la ona e taua, o lalata i le mauga. Fai le nuu aua le tumamao, ia lata le mauga. A, ia oo foi la i o, o i luga o le afeafe aupito o luga, faatali ai i luga i gā le mauga. Amen. E le tioa la mau le Isaraelu, a, fai mai ai loa Ieova i luga o le mauga. Fai mai Tavita, e faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. Fai mai e aua ne i tuua Ierusalema, a, Ia, ia. Ae faatali ai ia, ia le Agaga Paia. E taua tele, a, tonu e fetalai Iesu e aua ne i tuua Ierusalema leaga o eleele ia na toala fanau ai le faaolataga, a. Amen. Eleele ia na toto ai le uluai pou e ala i le satauro ma sunu'i ai le alafale o le Atua e ala i le faaolataga. Lea lava e gaugau ai le ia pei e foliga mai o se ata lea i le feagaiga fou, i le feagaiga tuai, aua ne i tuua le mauga, a. Amen. Lona uiga e foliga mai o i e ka maua ai le saolotoga, pei la ona e taua foi lenei, o le aso Pentekoso o le aso o le faasaolotoga, a. Amen. Pei e foliga mai o i tatou te maua ai le fiafia, tatou te toaaga i le mauga o le Atua e fafaga ai o tatou olaga faaleagaga i le upu a le Alii. Amen. Amen. O a ni mea e faigata, o a ni mea o lo o toatuga i le tatou savaliga ma le tatou auaunaga, o a ni mea e faasaoloto mai e a, i le, pe afai tatou te toaaga tatou te o i le mauga, leaga o i lea e fio ai le Alii, faasoa ai lana upu ma tufa mai ai le Afioga a le Alii, ia ona maua lea e i tatou le faasaolotoga mai le Alii e tusa ma le mau a le, a le apo, aposetolo i o i le Tusi o Galuega. A, Amen. Tusi o Galuega a le au aposetolo, e maua ai e outou lea, le mana o le Agaga Paia, ona mafai loa lea ona outou faia le galuega. A, Amen. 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 Ma e se i le lata lea i le mauga. A, Ia, ia. Ona o lea e manao lava le Atua, mataulia 430 tausaga. Ua le o toe auauna Isaraelu i lo latou Atua. Ua nai, ua na o nai tagata lea i matua o Mose. Ia. A, o le pologa foi lea sa i ai o, e le se matua pologa. A, fai mai le faamatalaga, ia, aua e masani Isaraelu, na o le fauga o le piliki. Amen. Na o le fauga o le piliki. Afai nei la e atu nei i le aso taeao, ae te i ua fai mai ia taitai Roma, e 50 piliki a le tagata. Ia, ae te i ua uma ifo le aso, pe na o le 40 ou piliki. Fai mai lea, ona sasa loa oe tusa la e 10 au ta e faaatoa ai lau piliki. Ia, ia. Ua ou alu nei i le fale ma ou manua i lou papatua. Fai mai lea o le faamatalaga, o le galuega lea a tinā, o le fofo o manua. Amen. Leaga o taeaoaiga, toe alu foi i o i le mea lava lea e pologa ai. Alu atu foi i lena aso lua, toe fai lau galuega le atoa ou piliki e 50 pe 45, faaatoa i tā e 15. Toe sau i le fale fofo, lea e le i malama le taeao, a lea e taumafai ina ia feoloolo le manua. Amen. A oo atu le taeao lona tolu ua le mafai, ona ave lea o lou atalii e fai ma sui o au e faua le piliki. Amen. Fai mai le faamatalaga a le mafaia le, le atalii, talofa, ona fasioti lea o le atalii, ua tuu faatasi i le pa, ae ua simā faatasi ma le atalii. Fai se faigata. Fai se faigata. O le tagi lea na ala ai ona faafofogaina e Ieova le tagi a le nuu, lea na fai ia Mose. Ua ou faafofogaina lau tagi. Lea la na fai ai le Atua, fai i le nuu, latalata i le mauga, a, ina ia faafofogaina lou leo. Ia, ia. Leaga o lea la a osi le feagaiga i le feagaiga tuai. Amen. Lea la a osi le feagaiga a ia ma lona fanau, ia faafofoga le nuu i lona leo. Amen. Manaia ia o lou alu i le falesa. Amen. Amen. Aisea? E tupu ai lou, lou faatuatua i le taulogologo mai a le upu a le Atua. Taumafai mai foi le fili e aumai lava foi le taua ina ia aua ne i e alu. A o le finagalo o le Atua na ala ai ona fai ma ia mo mea o lotu ma tapuaiga, tatou te faafofoga ai a o folafola le Afioga a le Alii, a o faiaoga foi le Afioga a le Alii i luga o le mauga po o totonu o le mauga. Aisea? E manao le Atua e te faafofoga i Lona siufofoga e lima taitaiina ai taua. Amen. Amen. O le isi mea manaia na i ai, Ulale, o le, Ia. o le a foi na, o le nonofo faatasi i laulaka i le mauga. A, nonofo faatasi ai ma mafuta faatasi ai. Amen. Lea e pei ona fai mai ai le tusi lea ta te faitauina sa i ai i latou uma lava i le le tasi ma le loto na tasi. Amen. E faigofie ona latou ona maua le mafanafana i totonu o le mafutaga pe afai latou te lagona faatasi le leo mai le Alii. Amen. Le leo e tasi lea ka, ae a eseese leo e faalogo i ai ia nisi e faalogo foi i le leo o le Alii ia ma se, le maf, e, e, e le i ai i totonu o le mafutaga, e le fiafia e, e i ai i totonu, e te faamatala atu se mea, e moni lava e faalogo mai, ae pei e faale talitonu tele i le, i le mea, a o le taua ia o le mea lea e fai mai ai, sa i ai i latou uma lava i le mea e tasi ma le loto ma le loto gatasi. E taua tele le mafuta faatasi. Aua leaga a oo ina afio mai le Atua, e lagona uma e tagata ia le leo, latou te talitonu faatasi foi i le leo lea sau ia i latou. A oo i le taimi o le viiga, a oo i taimi e pepese faatasi. A, aisea? Leaga la i ai totonu faatasi ma latou lagona faatasi le mana o le Alii. Ae afai o la e pepese le isi vaega ae toa o atu le isi vaega ua uma le viiga, oi, e faaleotau lelei le, a. Ia, ia, Ae taua tele le i ai faatasi. A, i ai faatasi. O le mea foi la lena e pei e foliga mai i le faitau atu i i, i le mea o lea e manao ai le Atua, vaai le taimi. Ia. Vaai le taimi, afai ua ta le taimi e i ai faatasi i o i le, i le, i le laulaka i le mauga, tatau ona i ai faatasi uma i ina. Aisea? Leaga e amata loa le, ia le mafutaga, e tatau ona lagona faatasi e tagata le a. Amen. Ae afai o le lotu ka e ta le 9, amata le lotu ae toa alu atu le isi ua tea e 10, po o le 11, e faa, e alu atu ua, ua le o toe, ua le o toe i ai, ua le o toe i ai se, se agaga foi lele e pei e foliga mai ua, a, a o le taua ia i lau faitau atu i lenei afiafi o lea vaega. Fai mai sa i ai i latou, fai mai e nonofo faatasi, fai mai le Atua, fai ia Isaraelu e nonofo faatasi e taulalata i le mauga. Amen. Leaga a oo ina ua alu atu, ia latou lagona uma le mea lea ou te finagalo ai. Yes. Yeah. Lea la e fai mai ai ia le tala a le Tusi Paia, le ta Tusi Faitau, fai mai sa i ai i latou uma, leitioa a afio mai le Agaga Paia. Yeah. Yeah. E le gata o le aso o le faasaolotoga, ua lagona uma e tagata le mafanafana o le Alii. Faasoa atu le isi tama i le isi, i le isi tama, le isi tiga i le isi tiga. Ua maua le mafanafana e oo i le autalavou, e kukū faatasi, aisea? Leaga lea ua latou lagona faatasi le, le fetalai mai o le Atua i totonu o le mafutaga. Amen. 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 E le tioa lava faia le ausoo ia Toma. Mai, mai mau, mai mau pe ana e i ai. Amen. Ah, tusa ua e misi, mai mau pe ana i ai. Afio mai Iesu faamanuia, manava mai lona, a le manava o le Agaga Paia, mai mau Toma pe ana e i ai. Amen. Tusa o le avanoa lea ua misi e Toma. Ona o le a? Tā le lotu a la e puloli a. Viia le Alii. E viia le Alii. E aoga mo oe mo a'u. Praise the Lord. O le manaia ia o le fetalai mai o le, o le Atua. A la e tatou te nonofo ma faalologo. Amen. Praise the Lord. Amen. Pei o se itu lelei lea o le, o le, e le gata i le feagaiga tuai na matua saofafa'i le nuu. Mataulia o le taimi lea e le i, e le i vaevaeina ituaiga. O la e tasi lava. Ah. Ua uma ai foi le feagaiga fou, fai mai ua latou luga o le afeafe ma le loto e tasi, ma le agaga e tasi. Agaga tasi lava, afio mai loa ma le agaga. Amen. Le isi mea na i ai fai mai, ona faafuasei mai lea. Amen. Ah, pei e foliga mai e ka'u mai ai i tatou, o le Atua, so o se taimi lava e sao ai lou loto, sau loa. Yes. Ah, e le tau faia ni kaukauagaua le Atua i se mea, e sao loa o tatou loto i le Alii, sau loa. Lona uiga e foliga mai o le Atua ma le Agaga Paia o la ua leva ona faatali. Amen. Pau lava le mea, ia malie lou loto e talia, sau loa. E le faapea e tauagaua ma a, e sao loa lou loto ma sagatonu lau tapuaiga, ia aemaise o lau sailiga i le Alii, aua e fua le sau a le Atua e ala i lau tapenapenaga e pei lava o le amataga o le ta mataupu, aulale i lenei afiafi i le tapenapenaga a Isaraelu i a latou feagaiga ma a, i a latou faatoaga ma ave uluai fua po o le le taua o le faapolopolo. E pei e tau faapena se lagona e a, faatali lava le Atua i le taimi o la e sau ai ina ua ina ua fetaui ia lou tagata ma le mea la e manao ai le Atua. Amen. Ia le Atua malo mo le faasoa. Mataulia la o i, a, luga o le mauga o Sinai. O le aumaia aloaia le afio mai lea o le Atua e momoli mai le Tulafono i le nuu. Tusa o le aso fanau la lea o Iutaia. Amen. A, ua fanau mai le Iutaia. Ua latou iloa le Tulafono e lima taitaiina ai i latou i o i le mau, i le i Kanana. Ae oo mai foi la i le feagaiga fou, i le afio mai o le Agaga Paia, o le aso fanau lea o le Ekalesia, ae ua aumai le Agaga e fesoasoani i faapolopolo lea a Iesu Keriso lea na piki. Amen. Aua o latou ia o faapolopolo a Iesu Keriso e amataina le galuega. O le vaega lona lua, se vaaiga faapelofetaga ua faataunuuina ai. Amen. E tatou te iloa i le pelofetaga a le tama o ai? Tama o Ioelu. Amen. I ai ona aso na liligi ifo ai lou agaga paia. O ia perofeta. Le pe mea ka nei da. Ia. I ka ko su e ku ia Ioelu. Fa mai e perofeta atalii ma fafine. E iloa miti e toeaina. Ma faaaliga. E pei e i ai se mea taua na e tau molimoli mai. Ia, pei e ta te tau mafaufau i le autalavou. Ia, ia. Iloa faaaliga e, ia, nini ifo lou agaga i luga o auauna uma lava ona perofeta mai lea o outou atalii ma outou afafine. Fai miki toeaiina. E pei la e tau foliga mai, e pei e tau, o lenei taimi, pei ua tau, e tau ga'i le autalavou. Yes. A, tau ga'i le autalavou o le latou taimi lenei. Toeaiina ia ma lou matua, e latou te iloa miki ma faaaliga, ia ona ave lea o le tuualalo, ae kiliva lea le autalavou. A, pei o le taimi lenei o le taimi o le autalavou, ina ia tapena le talavou ma sauni le talavou, o le taimi e aumai ai le fautuaga ma faapea mai le toeaina ma le loomatua se na fai lau miki anapo. Ia. A, na ou vaai o le a ma le a. Ia, e pei la o le taimi lea, a o le taimi lea o le talavou, e tatau ai ona matua faamaoni le talavou i lona olaga auauna i le Alii. Leaga o le faapolopolo. Leaga o le faapolopolo. Faapolopolo i le finagalo o le Alii. Amen. Aemaise lava nei vaitaimi ua tatou i ai e pei lava ona lui pea le autalavou. Ua tatou i ai i taimi faigata i lenei vaitaimi. Amen. Ua faigata e le pei o talavou na i ai i lea vaitaimi, ia vaitaimi na i ai i le tau afuafua maiga o le o le faaolataga, e matuai lagona le, a, le mana o le Agaga Paia. A o lenei taimi, pei ua faigata ona una'i talavou. A, ae pei la o nai perofetaga ia, faaaliga faaperofetaga ia, e toe faamanatu ai le autalavou, se na e tele le tou aoga, o outou o le lumanai o le galuega a le Alii. Amen. O tatou matua ma i latou o matua ma toeaiina ma tatou, tatou lea ua fai ae le malosi. Faufautua. Tatou te iloa miki ma faaaliga, ia ona momoli ai lea o le tuualalo agai i i. A o latou ia vae ka moemoe i le faiga o mea ma a. Amen. Ia aemaise foi lenei vaitaimi i le gagana ma tulaga faapena i lona faaaogaina ma, ia e pei e faamoemoe i nai talavou le a. Yes. Ae amuia se talavou o saunia lona ola mo le Alii. Amen. Ou te faafetaia au nisi o talavou faaaogaina i le faaolataga a le Alii. O vaaia foi e fai ma faamanuiaga ia ita nisi talavou. Amen. O lakou olaga e fiafia i le Alii ma gaugau i le Afioga a le Atua. Aisea? Leaga o le lakou taimi lenei. Ia. Leaga lea pei ona taua ai i le, i le perofetaga lea, ia, e vaega ia le autalavou po o le youth, a, ina ia gaugau latou i le upu a le Alii ma tuu atu o latou olaga i le Alii. E leai se isi taimi e sau ai le fili e, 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 e target lava le autalavou, a, pei ua vaavaai agai i le autalavou, e, aua foi e, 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 o i e, e uma atu le aumatutua ae a muka i i le talalelei, ia ua le mafai foi ona faaauauina. Ae matau ai foi sa matamata atu, a, matou le ina ua oo mai i Refiti. Amen. Ae kofi ai i ina le talavou. Amen. O le tama o Iosua. Fai mai le faamatalaga pe a ma le 20, 25 tausaga o Iosua. Ae tofia e le e Mose Iosua. E alu e fai ma taitaiau. Amen. Ae mataulia le taimi lea e le iloa e Isaraelu tau. Ae tofi le tamaitiiti. Ia. Le talavou. Ua saunia mo le Alii. Le faapolopolo lea na saunia mo le Alii. Amen. Amen. Ae oo mai foi la i totonu ai i ua lea i ai le tupulaga, ua o le tupulaga lona fa lea i le fanau a Apelaamo ma Sala. Lea la e oo mai i, o le le i, o la e i ai le tupulaga muamua, o lea la e i ai ia Mose, ma le isi vaega matutua Arona, ia, a lea la e i ai ma le tupulaga lona lua, mai le, mai le pepe agai le 19 tausaga. Ia, amen. Ae oo mai loa la i, so e lua la tupulaga lea i i. Ae ina ua oo i o la Kolose le nuu, ua i ai le tupulaga fou. Amen. See, e i ai lava le taimi o le tupulaga e faaaogaina ai le talavou. Hallelujah. Faafetai foi i le i, i, i talavou o le, le nuu. O lea sa faafofoga uma o latou taliga i le fetalai mai o le agaga o le Atua. Ah, le siufofoga o Ieova. Ae oo foi o i le feagaiga fou. Na o Petelu le tagata faiaiga lea sa fa'i i luga i i. Amen. Ma Maria le tinā o Iesu. A o le toasefulu lua, toasefulu tasi, ua ua maliu ngā o ai foi ia. A o le toasefulu, ua ua maliu nā o Iuta. O talavou uma. Le au soo. Amen. A, le talanoa le au soo. Na o Petelu na fai le aiga. Ia, o le tama o Iuta le sekara ua maliu. Totoe ai loa la toasefulu lea o le au. Amen. O le o talavou pei ona e saunoa, o talavou. Lea la na afio mai le Agaga Paia faatumu loa talavou ia. A, auā lea, auā le Malo o le Atua, o le faapolopolo lea. Amen. Amen. A o talavou foi Ulali, o talavou sa galulue ma auauna i le Alii. A, e le o ni talavou tafafao. E le faapea e tafao tafao lava le talavou te i ua, ua, ua afio mai le Atua. E leai. O le talavou ua saunia lona ola mo le Alii ma lona finagalo. A, e le faapea o le a o le a tuai ia le ia tafaoga mea o talavou. Ua tasi lena mea. Pei e foliga mai ua faapea talavou, ai ua mamao ai ma latou tafaoga ma latou fai i uo ma, ia ae leai. A ia iloa le talavou, o ia o le talavou mo le Alii ma lona finagalo. O ia o le faapolopolo. O ia o le faapolopolo mo le Alii ma lona finagalo. Amen. Ia, viia le Alii. Praise the Lord. Tau mai le vaega lona tolu. Amen. O fetaui lava foi ma le ta taimi. Amen. Fai mai le vaega o le lona tolu, o se mea taua o lo o tatou maua mai ai. Amen. Ina ua taunuu mai le nuu i le mauga o Sinai, ona finagalo lea o le Alii, o le a aumai le Tulafono. Amen. Fiu e le na o se sefulu ni Tulafono lea na, o Tulafono lava na e sefulu ni tusi e le papa. A i ai mo mea o Tulafono na tuugutu mai e Ieova i lana auauna. Amen. E i ai foi ia Tulafono na fetalai mai le Atua ae tusi e Mose. O le talitonuga e 613 Tulafono. Amen. E le gata i le Tulafono o le va o le tagata ma le Atua, o le Tulafono i le va o le isi tagata ma le isi tagata, aemaise foi Tulafono i mea tau tapuaiga. Amen. Lea la i ai ia tausamiga, ia o aso faamanatu. Amen. O le talitonuga la lea na aumai ai le 63 a Tulafono i luga o le mauga o Mose, o i luga o le mauga o Sinai. Amen. E mataulia o le Tulafono o Peritome, e le i aumaia i na aumai o ia Aperamo. Ia. A, pei o Tulafono la e tolu na tausi mai e Aperamo, lea na faaopoopo i i Tulafono ia. Amen. Lea na tausi ai la i le nuu. O le Tulafono lava ia, na aumai lava i le nuu mo Isaraelu. Isaraelu. E latou te ulufale i Kanana ma tausi ai. Amen. A, ae taua foi le Tulafono mo tatou tagata, aua a le fai mai le Tulafono aua te gaoi, ia o le a matua fai lava le gaoi. A fai mai foi le Tulafono, aua le oo lava i le lalolagi lea tatou te i ai, o lea tatou te ola i le Tulafono. Amen. Ae i ai lona taua o le aso fanau lea o le Iutaia. Amen. A i o la le feagaiga fou, e le gata la na aumai le Tulafono i le feagaiga tuai, ae na i ai le mea na tupu. Amen. Ina ua sau Mose ma papamaa nei, ua i ai le mea ua tupu, ua ifo ia, ia Isaraelu i le po auro. Ona tauai lea e Mose o papamaa nei. Amen. A lea faatoa uma ona tusi e le Atua. A. Amen. Lea la e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, ona fasiotia ai lea ono 300. A. Amen. Ae oo mai i le taimi na afio mai ai le Agaga Paia, fai mai tasi le lauga a Petelu, ae 300 faaolaina. Lea la e aumai ai le upu a Paulo foi lea, E a le tusi e fasioti, ae a le agaga e faaola. Faaola. Amen. Amen. Lea la ua tatou ulufale mai le tatou manatu lona tolu. Ah. Fai mai lea, o le feagaiga tuai o le aso 50 na ulufale mai ai le Tulafono o le lalolagi. Faamanatu ai e Isaraelu lona saolotoga. Ah. Amen. A le feagaiga fou, o le aso Pentekoso, ah, na afio mai ai le Agaga Paia o le tatou fesoasoani. Ae se i faaaupegaina le faapolopolo lea. Amen. E le gata i lea, o le saolotoga lea ua aumai ia Isaraelu i le ausoo, ah, mo le talaiina o le finagalo o le Alii. Amen. Ia pei sau faaopoopo fiu le tatou faasoa i lenei afiafi ma lou faaaloalo. Ia, pei o le, o le vaega lea o se, o se mea taua o lo o Ia, faamanatu mai, faamanatu po mai ai. tatou maua mai ai i. I le faaiupuga e fa o le, o le, o le Tusi a Esoto lea na tatou faitauia, fai mai, fai mai lea o le Atua ia, ia Isaraelu, a, i le faaiupu e 3 na, fai mai lea o le Atua, e te fai atu i le aiga o Iakopo, ma e faaali atu i le fanauga a Isaraelu, i faapea atu, na outou vaai atu i mea na ou faia i Aikupito, a. Ia, ia. Fai mai, ia outou vaai atu i mea na faia e le Atua i Aikupito. O le a le mea, o lea ua i i Sinai e le toe iloa atu e se isi Aikupito ua mamao. A. Ia, ia. A o le a le feau lea e momoli mai i i? O lea fai mai, ia outou manatua, a, tautuaga ma outou mea ia na faia e le Atua i Aikupito i ona vavega sa saunia e le Atua na matamata i ai ia, ia mata o Aikupito. A, lea la fai mai ai lea o le, o le Atua, na outou vaai i mea na ou faia. A, Yes, yes. mea na ou faia i Aikupito. O le a le uiga o le feau lea na, lea e tau momoli mai ai i i? O a ni mea na tatou i ai i le lalolagi? A, o a foi ni mea na tatou tilotilo i le lalolagi ae saunia e le Atua ia ni vavega mo tatou ina ia tata'i mai tatou i le faaolataga a le Alii, lea ua tatou i ai i le aiga o le Alii. A, lea ua tatou pei foi la ona taua i le tele o taimi. A, le a o i ai i le papu, a o i ai i le falepia, pei o i ina na lagona ai le siuleo mai le Atua e le o le nofoaga lea. Yes, A, yes. o vavega na o le Atua ma le mea na lea na ua taunuu mai la i le mauga o Sinai, lea na saunia ai e le Atua, fai mai le Atua, ia outou vaai i mea na ou faia. A, o a mea na ou faia? A lea na tatou molimau foi angaleila i le tatou sauniga, na faamanatu atu e le Atua ia ita, tautuana, na pau lava lea o le mea e te maua ai le saolotoga na o Iesu. Amen. Taimi lava lena na e tuua ai loa le ava, tuua ai le kapaa, o mea uma, ae e sau i le Alii. Lea la e fai mai ai ia le sosooga o le fuaiupu, fai mai na ou avae ia te outou i luga o apaau o Aeto, na ou aumai foi ia te outou ia te au. A, Amen. e le gata ua, tatou faalogo foi i le tatou conference fafailalo o faamatala e lana auauna le aeto ma uiga o le aeto, a, faatusa i ai galuega a le Silisili Ese, a, pei la ona tautala i ai Tusi a Teutonome, faapei o le aeto na faaoso i ana tama, faapei o le aeto na sapo i ana tama, faapei o le aeto na avae i ana tama, ae faaiu le faitau ae fai mai, faapena uma lava le Atua ia outou. Yes, ia. Taua la le vaega lea e pei ona tatou talanoa ai foi i le tele o taimi e pei lava ona taua le magu o le aeto i le tatou fono foi, e a oo ina tuufua e tuufua i luga o le mea maualuga, a, e maualuga le mea tau tuufua ai. A oo la ina fofoa mai ai lana toloai, na tago lea o le aeto taeu lana toloai i lalo o le tanifa, a, na feei lea o nai magu aua foi e le, e le ilofe lelei. Ae fai mai le tala na a Siga, lea e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, faapei o le aeto ona sapo i ana tama. Faapei o le aeto ona avae i ana tama, aua na ona tifa mai lava o le aeto, tatala ona apaau, sapo i ana tama, taunuu i luga, toe ako ae i lalo. A, feei lava lea o nai mea. Ia, seia oo lava ina apaka ae lava le tamai aeto ia i ona apaau ma taumafai e lele, faapea loa lea o le isi tamai aeto i le isi tamai aeto, sole, Se leai alii e le, o le matua mamao o le fika a mama ma lana mea lea na fai. Ia, ia. Lea fai mai ai le Atua i i i le faitau lea, fai mai, Na ou avae ia te outou i luga o apaau. A. Ia. Pei e foliga mai ua faatusa faapena gaioiga le magu lea o le aeto. E faatusa faapena le agalelei ma le alofa o le Alii. A, Amen. Mea Amen. taua tatou te maua mai ia tatou iloa, o mea uma lava e laveaiga ai tatou ma saunia e le Alii, o mea na e faapena ona tatou iloa ai le alofa o le Alii. I le taimi lava na tupu ai, fai mai ma latou talia, fai mai ona faatutumuina lea o i latou uma i le Agaga Paia, e afua. A, le upu na i ai, e afua ai ona tautatala ma faapea ane le tagata i gagana eseese, viia oe le Atua. A, viia le Alii, e sao lava e faamaoni le Atua. Le itio fai mai le Atua, aua tou te tuua Ierusalema, leaga afai tou te o e fai i le tou iloa lea na tatou mafuta ai, e i ai le taimi tou te gase ai. A, e i ai le taimi tou te, tou te give up ai le galuega. Ae a o e faatali le mana, kasi lena vaega o le Atua na te matua uunaia outou loto i le galuega a le Alii. A, faamalosia outou, o a faigata, o a faafitauli tou te fetaiai i le ala, o le agaga lena e faalaeiauina outou lagona, a, ina ia outou iloa. Faapei e fai mai na avae a outou pe na valaauina oe mai le lalolagi ma le olaga tuai sa e i ai. Sa valaauina mai oe i i, ina ia saunia oe e le mana o le Agaga Paia i lana feau ma lana galuega. Amen. Amen. Ia, viia le Alii. Praise the Lord. Malo, malo le faasoa. Amen. Aleluia. Maga, e pei foi la le feagaiga tuai. A, o le vaavaai i le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, i le faaaogaina e le Atua o le o mea o le natura. Amen. A, e faatino ai lona afio mai. E, a, taalili ia le leo, o le aso i luga o le mauga, a, Amen. o le agi a le matagi, Amen. o le lulu o le mafuie, o mea uma ia o le, o le natura, le ata o le Agaga Paia. Ae oo mai foi le feagaiga fou, a, o mea foi ia na faaaogaina e le Atua, a, a ua afio mai e pei se faafeao i le Agaga Paia. Manaia lau talanoa mai le afiafi lenei i le faatumuga lea na faatumu ai e le Agaga Paia le ausoo. Leaga e, o le ausoo e sifi o tauaimisa i luga o le ala. Mo'i lelei. 3.5 tausaga lea sa feagai ma Iesu. Ae faifai misa le aualii. Misa le a? E fia sili le isi i le isi. E ika i le latalata o le isi ia Iesu. E ika i le faapea atu o saunoa, ese lava le saunoaga a Iesu pei faaviivii i le isi. Amen. Na iloa lelei lava la Iesu, aua la tou te tuua Ierusalema, seia outou maua le Agaga Paia, Aleluia. Aua la le galuega. Amen. O outou la o faapolopolo, ia e tusa ma le galuega a le Alii. Aleluia. Ou te iloa, ia, tuuina atu ia lau susuga, ia, e te faaiuina le ta, nisi foi o manatu o le ta, ia, ma fai ai lea o le tatalo o le ta faaolataga pe a fetaui ma, Malo, pe a faafetai talafeagai. lava e lau susuga mo le tatou mataupu i lenei afiafi. Pei e taua tele, taua tele le feau lea ua aumai foi lele pei e faapena le, le, ia le ausoo, a. Pei e fai si finau i le tele o taimi ma, ma tautuuai e sili po o ai lea e faapelepele po o ai e, Ia. pei e foliga mai e tau faapena foi totonu o le lotu, a. Ia, ia, Pei e ia. foliga mai e tau faapena foi totonu o le lotu, pei a tele le talanoa a le faifeau i le isi tiakono, o le isi aoao faapea le la vaega. Ia, So, ia. le faifeau e, Ia, fai pei e fai kegi e. Ae leai, e i ai vaega o le a, e faapena ona gaoioi ina ia maua ai le mafanafana o le Alii ma faalaeiauina ai ia ia totonu o le mafutaga. A oo la ina tutū faatasi ma lagona faatasi le lagona lea, Amen. ona afio ifo loa lea o le Agaga Paia. A. Yes, yes. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le manaia ia. Afio ifo le Agaga Paia, vaai lava totonu o le lotoifale o le tatou nuu alii. Ia, Vaai lava le lotoifale o le tatou nuu, vaai amata i Ierusalema. Ia. Leaga o eleele ia na fanau ai le tatou faaolataga, ia na soso atu lea i Iutaia. O le a le mea lea i ai i i? O le siosiomaga lava o totonu o le aiga o le Atua. Amen. Fai mai a uma Iutaia, vaai ia nai outou uso lea na kekeva atu i i luga i, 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 Samaria. I Samaria, vaai e momoli foi i ai ia le talalelei lava lea, Amen. Amen. ma le feau lava lea e ala i le faaolataga ma le afio mai o le Agaga Paia. A maea, na e fai mai le tala a le Tusi Paia ina, ina ia, ia, ia oo i kuluiga, ia oo atu i le kuliiga, i le kuliiga, a, o le ile na e faaaoga mai loiga numera tasi, a, lona uiga e fai o foliga mai, fai mai e amata i Ierusalema, ae faaiu i inei i Samoa, e faaiu i o Samoa. Yes, yes. Ia faaiu i o Samoa. E tasi le mea lea, a, fai mai ia tautuaga ma outou, pei lava la e foliga e tau mai ia tatou, o i le amataga ma le faaiuga, o totonu i i lea e aafia ai le lalolagi atoa. A, lona uiga, ulumatua oe Ierusalema, ae uii oe Samoa. Ae uii oe Samoa, tausolomua oulua i mea ia, tautuaga ma oulua. Tautuaga ma oulua tatou fika i ai i le talalelei ma le finagalo ma faitau foi i talaaga o le lotu. A, pei na amata atu lava Viliama Papu i Tahiti, alu atu i Toga, o fea na ave agai i ai le talalelei, pei alu atu lava ma nofo i ina. Na ona pai lava i Samoa, salalau loa ma le mea. Yes. E le i faapea na, na ona pai lava i Samoa, talia e le ai, e Malietoa le talalelei, salalau loa. Salalau ma le talalelei, fiafia loa e alai le talalelei. O le mea lena lea e fai atu ai, fai mai le tala a le Tusi Paia, amata i lou lotoifale. Amen. A, tautuaga amata i totonu o le lotoifale ona tapenapena ai ma sauniuni ai O a nisi tagata e mafai ona au atu i ai le feau ma le talalelei e pei foi la ona i ai lenei polokalame. Amen. A, faafetai i le Atua i le tele o polokalame lea ua mafai ona faasoa ai le upu a le Alii ma fetufaai ai ina ia lagona faatasi e tagata e tasi le auga lea tatou te faatali i ai. A, o lea tatou te faatali i le aso o le afio mai o le Alii. Ia, o le faataliga lava lea o le mana o le Agaga Paia. A, Amen. Leaga o le, o le aso o le faasaolotoga, o le aso e feiloai ai ma le Alii, ia, aemaise e faasinoala ai le tatou savaliga ma le tatou auaunaga mo Ia ma Lona finagalo. Ia, ou te iloa o nai lagona ia e tau faaopoopo atu i lau susuga i lenei foi vaega o le afiafi, ia, e ala i le ta mataupu i lenei afiafi. Praise the Lord. Viia le Alii. Manaia le faasoa lenei afiafi ma le tufa. A. Amen. Ulumatua Ierusalema, ae uii ia Samoa. A. Ia, a o le uii la e ese le matautia o le uii. Amen. Amen. E manaia e sao lelei a aga le pai i Samoa e le faasal... Amen. Mufa mai loa tatou tagata e aumaia le talalelei. E oo mai lava foi i le taimi lenei, pe taulamua lava foi Samoa i le talalelei. Amen. Ia le Alii, tele foi augatama ua fai i lagi folau. Amen. Sa i ai le mana o le Agaga Paia, i latou sa uluai foi faaaogaina ma talaina mai le finagalo o le Alii. Ona e foliga mai e pei e faapolopolo Ierusalema o le ulumatua, toe faapolopolo Samoa mo, mo le faasalalauina o le talalelei. Viia le Atua i lenei afiafi, Samoa o le faasoa lena i lenei afiafi. Aleluia. Afai o faapologaina oe e le Alii o lenei lalolagi. Amen. A o vea le upu a le Atua i lenei afiafi? O le tala lea a Iesu Keriso na fai i ona soo, Aua ne outou tuua Ierusalema, Amen. ae tou faatali i le Agaga Paia o le saolotoga. E le gata ina faaatoatoaina ai le faaolataga, a o lou saolotoga ma lou saolotoga. Amen. Ae le mafai la ona tatou o sao i le lagi pe afai tatou te le taliaina le alo o le Atua, o ia e maua ai le, ta, lou saolotoga ma lou saolotoga. Amen. O ia e maua ai lau faaolataga ma lou faaolataga. Mafuaaga foi lea o le ma nofo atu i, i lenei polokalame, sa ma talavou. Amen. Ua oo mai lenei itula afiafi, o lo o faaaogaina olaga mo le Alii ma Lona finagalo. Hallelujah. Praise God. Ae o le manatu maualuga, ona sa tuua le tuuinanau, ae ua tali iā Iesu Keriso e fia faaaogaina le olaga. Amen. E oo mai lava la lenei taimi, e le o uma lava le fiafia e auauna mo le Alii. Ae na matou ui mai lava i le auala e talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. A o lou faafofoga mai lenei afiafi, afai ua galue atu le Agaga ia te oe, o oe o le faapolopolo a ia, o lou po la nei. E te taliaina ai Iesu Keriso, o ia o le uluai faapolopolo, ina ia maua oe e fai ma ana faapolopolo, e faia lona finagalo i le lalolagi, e pei ona i ai le autū o lenei auaunaga a le Emperor for Christ, Thy will be done. Ia faia lona finagalo i le lalolagi e pei ona faia i le lagi. Ae manao la e talia Iesu Keriso le na faapolopolo a lona Tama ona o oe, ua mafiafia e faia le tatalo. Tatalo lea o le faaolataga e te taliaina ai Iesu Keriso. O le taimi e te uma ona e faia ai le tatalo ua e taliaina Iesu Keriso, ona tusia lea e le au agelu i le tusi a le ola po o le tusi a le tamai mamoe o Iesu Keriso o lou suafa, ua avea ai oe ma faapolopolo o le lagi. E le gata na avea oe ma faapolopolo o lenei lalolagi e faia lona finagalo, a ua tapenaina foi lou nofoaga i le lagi, leaga o oe o lana faapolopolo. Mafiafia la e faia le tatalo i lenei afiafi, ae ou te manao e faataitai mai upu o lenei tatalo, o lau lava lea tatalo o le faaolataga. Tatou ifo ma tatalo. Faafetai tele lava Iesu i lau upu. Ua ou iloa ai o au o le tagata agasala. Ae tatala atu lou loto ia te oe Iesu. Ae tatala atu lou loto ia te oe Iesu. E fai ai oe mo ou Alii ma ou Faaola. E fai ai oe ma ou Alii ma ou Faaola. Faafetai tele Iesu. Faafetai tele Iesu. I lou taliaina o au. I lou taliaina o au. Ma faamagaloina aʻu agasala uma lava. Ma faamagaloina aʻu agasala uma lava. Ma avea ai o au. Ma avea ai o au. O se tasi o lou au aiga i le lagi. O se tasi o lou au aiga i le lagi. Viia lava oe Iesu. Viia lava oe Iesu. Amene ma amene. Amene. Agaga Paia e, ua e silafia, lea ua tuuina atu lona loto e taliaina ai oe Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Ma tatalo le Alii e Tama faamanuia, faamalolo ia te ia Tama. O ai foi se tasi ua na faia le tatalo e toe faafou ai le lua mafutaga. Alofa faamanuia, faafeiloai ona manaoga, ia i ai le Atua au faamanuiaga. Lea le tatalo Tama e auala ia te oe Iesu le matou Alii ma le matou Faaola. Amene ma amene. E i ai vaega na matou faia foi i le taimi na ua matou taliaina ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Muamua, o le faitauina o le Afioga a le Alii. O le upu lea, o le upu a Iesu Keriso. O lou faitauina, o le talanoa mai lea o Lona Agaga ia te oe. ma faamalamalama ana afioga. Lua, fai sau tatalo. O lou tatalo, o le auala lea e te lua fesootai ai ma le Atua. Ma e talanoa lea i ai i auala le tatalo ma faailoa ia te ia mea uma o na e manao i ai lou loto. O ia e malie ai o tatou loto ma o tatou manao i mea lelei uma. Tolu, tago e talai ma ta'u Iesu i lau uo, ina ia faaolaina lona agaga, tatou te sao ai i le ola e faavavau. E le o le igoa o le lotu, e le o le igoa o se tapuaiga, a o le suafa o Iesu e faaolaina ai oe, fai ai o ia ma ou faaolataga, tatou te sao ai i le ola e faavavau. Ia fa, vaai se Ekalesia o latalata ane. Afai e le o i ai se Ekalesia o e auauna ai, ia pei foi nei, afai o la e te lata ifo i Weymouth, ia, vili mai le susuga i le faafeagaiga. Ia, fesoasoani foi lou, lou olaga auauna i le Atua. E i ai foi isi auala o le faaolataga, ia e talatalanoa atu ai le auauna a le Alii, ia e fesoasoani ai ia te oe. Afai foi e te lata i se isi Ekalesia, ia alu i ai e faalogologo ai i le upu a le Alii, pei ona tatou faalogo i ai, lata i le mauga. Lata i le mauga ona fetalai mai lea o le Atua e ala i ana auauna, ia e faamanuia ai ia te oe. Ma, amen. Ia, a Samoa, ia o le tatou faasoa lena ma le auaunaga lena i lenei afiafi. O le a foi se leo ua sopovale, ia e matua atu lava i ina, a o le tatalo, ia alofa mai le Agaga Paia ma faaatoa se mea ua le atoa. Tatou tatalo, matou faafetai tele Agaga Paia i lou mafuta mai, a o matou faasoa i lau upu le Alii e, afai ua le atoa oe lava e te faaatoa se mea ua le atoa. E o matou valaau Tama agalelei i si o matou atunuu, i latou uma lava le Alii e na maua le avanoa e faalogologo mai. Ia i ai au faamanuiaga, ia i ai lau faamalologa. Faamanuia foi lau auauna ia Mike le Atua, aua le faafoefoeina o lenei polokalame. Ia i ai ou manuia i le tino, e silisili ou manuia faaleagaga. I foi le upu o le poto, le upu o le malamalama, le agaga o le faaaliga mai ia te oe, e faaaupegaina ai lau auauna Tama. Faamanuia mai ia te i maua le Atua i lenei afiafi, faamanuia i lou atunuu, foi ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Toe faafetai atu ai ia te oe, lea na komeni mai lenei afiafi, ia aemaise foi le shareina o le tatou auaunaga, ia faamanuia tele lava le Atua ia te oe i lenei afiafi. Ia Samoa, ia manuia lenei afi, lenei vaiaso ma ona fuafuaga, o le tatou ulufafo ma le ulufale, ia i ai le agalelei o le Atua, ia faatofa soifua. Manuia lenei afiafi.